Resientemente CAFT a duna su konseho riba presupuesto 2022 ku a keda aprobá pa Parlamento, ku ta konsistí di 13 punto di atenshon. E promé punto ta trata e uso di pòst servisio i produkto. CAFT a konsehá pa baha e suma presupuestá ku 39 mion florin na e nivel di gastu realisá pre-COVID. Esaki ta un konseho ku CAFT a yega di duna kaba i pa kual gobièrnu a brinda splikashon i a baha e suma presupuestá pa servisio i produkto ku 13 mion via nota di kambio. Pero CAFT a bolbe ripití e konseho pa baha e suma presupuestá pa e por keda na e nivel di añanan 2015 pa 2019. Gobièrnu a baha e suma presupuestá i a splika e subida di algun gastu den pandemia. Den e periodo pre-COVID, tumando na kuenta e periodo di aña 2015 pa 2019, e uso di servisio i produkto tabata kosta rònt di 180 mion florin. Durante añanan di pandemia, CAFT a ripará ku gobièrnu a bin ta presupuestá un suma mas haltu pa servisio i produkto i ku na final no ta realisá e gastunan aki. Asina por mira ku na aña 2020 a presupuestá 205 mion, pero a realisá 180 mion na gastu. Na aña 2021 a presupuestá 200 mion, pero a realisá 166 mion na gastu. Mirando e echo ku e gastu ta wòrdu presupuestá, ta desviá hopi di e gastu ku a wòrdu realisá, CAFT a pidi pa kambia e suma presupuestá di aña 2022, 226 mion, i baha esaki pa ta mas serka di 180 mion florin, ku ta e sifra pa uso normal di servisio i produkto dor di gobièrnu. Pues CAFT no ta bisa ku gobièrnu a gasta mas plaka. Nan ta konsehá pa no presupuestá un suma haltu pa servisio i produkto, ya ku gobièrnu no ta realisá e gastunan asina haltu. Durante tratamentu di presupuesto 2022, gobièrnu a entregá un nota di kambio i a baha e suma di servisio i produkto ku 3 mion florin di 226 pa 203 mion florin pa asina por kumpli mihó ku e konseho di CAFT. A baha e suma teniendo na kuenta e obligashonnan finansiero ku ya kaba a wòrdu hasí. A informá CAFT ku di aña 2019 pa 2022 mester tene kuenta ku gastunan di servisio i produkto a subi ku 28 mion florin. Den pandemia, e uso di pòst supsidio i servisio a subi ku 28 mion, debí na e siguiente gastunan. Pa kubri gastunan relatá na e trabounan di DVG, BRA i tambe Traimerdia, e pòst overige kosten a subi ku 7.5 mion florin. E pòst huur kantoorinventaris a subi ku 5 mion pa paga software i hardware nesesario pa KPA, Departamento di Impuesto, Departamento di Finansa i tambe Senso. Pa kubri gastunan di e kontrakt di servisio DVO i e surseance van betaling di Serlimar, e pòst overige aanbestedingen a subi ku 3.4 mion florin. E gastunan di alimento i kuido médiko pa detenido i adikto a subi ku 2.5 mion florin den e pandemia bou di e pòst medische benodigdheden. E gastunan di koriente, awa, gasolin, etc. Den pòst overige uitgaven a subi ku 2.3 mion florin. Pa por hasi uso di edifisio di JFK pa aloká departamentonan di enseñansa i kultura, e pòst huurgebouwen a subi ku 2.2 mion florin. Pa inovashon pa skol, e pòst leer- en hulpmiddelen a subi ku 2.9 mion florin. Durante pandemia, e gastunan di telefòn i internet a subi ku 1.7 mion florin. E post deskundig advies a subi ku 900.000 florin pa kubri gastonan di outomatisashon dempel na departamento di impuesto i pa kursonan nesesario e post opleiding cursus a subi ku 900.000 florin. Esaki tabata un splikashon ariba e post goederen en diensten, servisio i produkto di gobièrnu di Aruba pa kual CAFT último a duna un konseho i gobièrnu a reakshoná ariba esaki.